Thawngṭha kan chim tikah ralrin awk ngaingai simi cu biavaivuan biasok phak hi a si khawh chungin zuh kan i zuam hna lai. A bia hi a bia bakin kan chim hna lai. Thawngṭha biachim cu John cauk ka chim si cun John ai awh bakin biachim a si kha nan hngalh caah Pathian bia kan ngeih tikah hin nihchuak na hngak hrim hrim lai lo i nihchuaknak bia ka chim sual zong si le rak ka nihpi hrimhrim hlah, brik rak ka tlai ti hi thazaang pek kan duhmi si. Hmailei i thawngṭha chimtu an chuah tik zongah nihchuak hatah an telh caan zong ko lai. A ṭhat zong cu sullam ngei tein an chim ahcun a ṭha ko nain nan kan nihpiak tuk tikah hin pulpit cungin kan so a paw i nihchuaknak kha kan peh chin lengmang i a donghnak ahcun speaker ah kan i cang ti lo i hatah chimtu ah kan i canmi hi Laimi lakah Satan nih a kan hlennak pakhat a si caah bianuam ngaih maw i tim lai cih, a bia bak kha ngai dingin thlacam buin Pathian bia rak ngai dingah sawm kan duh hna. Ka khuaruahharmi cu Laimi nih Pathian bia kan ngaih i nih ning le ngaih nuam dingin na rat lengmang mi hi ka khuaruahhar taktak mi si. Nihin ah kan dirpimi thawngṭha bia hi lainawn kong a si, lukan kong a si, thisen kong ngaih lio i nih ding kan rak bawhmi hi khuaruahhar taktak a si i kan thawngṭha chim le kan thawngṭha ngaih ning zong hi thlen a biapi ngaingai ti hi biahmaisa chim ka duhmi si.